an accident. Can I see the doctor immediately? What accident? My car was hit by a motorbike, and my son was injured. How seriously was he hurt? Not really, but we need urgent treatment. Don't worry, he's in good hands. I had an accident. Can I see the doctor immediately? ช่วยด้วยครับผมเกิดอุบัติเหตุผมขอพบคุณหมอด่วนเลยครับ What accident? อุบัติเหตุอะไร My car was hit by a motorbike, and my son was injured. รถของผมประสบอุบัติเหตุและโดนชนโดยรถมอเตอร์ไซค์ครับและลูกผมบาดเจ็บอยู่ด้วย How seriously was he hurt? เป็นอะไรหนักไหมเจ็บมากไหม Not really, but we need urgent treatment. ก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ แต่พวกเราต้องรีบรักษาด่วนเลยครับ Don't worry, he's in good hands. ไม่ต้องห่วงเรารักษาเขาดีมากครับ